Nā, ko te kai a te rangatira he kōrero, ko te tohu a te rangatira he manaaki, ko te mahi a te rangatira he whakatira i te iwi. Ko ia te whakatauākī a Reverend Manuhuia Bennett i a ia e ora tonu ana, ā, kua kapohia ake taua whakatauākī rā hei mahere rautaki mā te rōpū e kīia nei ko Te Rangatakapū o Te Arawa. He whai i ngā tapuwae i tauirahia mai e ngā rangatira o mua i roto o te mātauranga me te ao pākihi. Tērā te kaupapa e kauhautia ana i roto o tēnei wānanga a Te Rangatakapū o Te Arawa. Ko tā Wira e mea ana, kia whaia anō ngā tauira, āe ka tika, engari kia, kia, kia puāwai anō ngā whakaaro ki roto ki tēnā, ki tēnā o tātou e pā ana ki ngā mahi e, e whāia nei e mātou, kia tutuki pai ai i a mātou ngā mahi rā. I roto o te mahere rautaki kei te atawhaihia ake nei e ēnei o ngā rangatira o āpōpō. He take nui tēnei ka āta wānangahia. Ko te painga mō te rangatakapu he, he, he kohikohinga o ngā o ngā tāngata matatau nei ki ngā āhuatanga o te ao whānui, i tua atu o ngā āhuatanga o te ao Māori anō hoki, nā reira kei konei ngā rōia, kei konei ngā tāngata mō te pouaka whakaata. I runga anō hoki i te huarahi whakamua e whāia nei e te rangatakapū o Te Arawa. Tūturu, he maha ngā piki me ngā heke, otirā he roa hoki te huarahi whakamua. Ana koina te pai o te huihui, kia kitea, kia wānangatia ngā piki me ngā heke kia, kia eke anō aua heke, kua mōhio, kua whakata, whakatakotongia te rautaki e ngāwari ai, e moana ai te rere kia puta ki te ao mārama. Tūturu, ma te hoe tahi i te waka, ka ū ai ki uta. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.